Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕй нӕ бон эфиры. Ирон адӕмы сӕрибардзинады тыххӕй снывонд кодтой цард. Нӕ телеуынынад документалон фильм сарӕзта республикӕйы бындурӕвӕрджытӕй сӕ иу Хъуылымбегты Туризм. Куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Цхинвалы Гуыбаты ӕфсымӕрты уынджы арӕзт цӕуы дыууӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзары. Ӕппӕт гуырахстӕй кусы Дзауы районы асфальты завод. Нырыккон технологитӕм гӕсгӕ асфальтӕй пайда кӕнынц фӕндӕгты арӕзтады. Хуссар Ирыстоны делегацийы президент Бибылты Анатолий сӕргълӕудӕй хайад райсдзӕн Абхазы адӕмы Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 25 азы цы хӕсты цытӕн мадзӕлтты. Уый фӕдыл хъусын кӕны президент ӕмӕ хицауады пресс-службӕ. Абхазы республикӕмӕ балцы фӕлгӕтты дыууӕ бӕстӕйы президентӕн уыдзӕн фембӕлд. Хуссар Ирыстоны делегацийы сконды сты фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Медойты Дмитр, мидхъуыддӕгты министр Наниты Игорь ӕмӕ Ӕдасдзинады советы нымӕрдар Уалыты Валерий. Йӕ райгуырӕн бӕстӕйы ӕцӕг патриот Хъуылымбегты Тъурезы архайдӕн нӕ республикӕйы сырӕзтмӕ йӕ хайбавӕрдӕн саргъгӕнӕн нӕй. Ирон адӕмы хӕдбардзинады тыххӕй снывонд кодта йӕ цард, бавзӕрста бирӕ зындзинӕдтӕ гуырдзиаг неформалтӕ куы адавтой, уӕд, фӕлӕ нӕ басастой. Йӕ раттӕг адӕмы сӕрхъызойы тыххӕй нӕ телеуынад бацӕттӕ кодта документалон фильм. Паддзахадон телеуынад Ир бацӕттӕ кодта ирон адӕмы сӕрхъызой, ӕцӕг патриот ӕмӕ раттӕг адӕмы ӕцӕг хъӕбул Хъуылымбегты Торезыл документалон фильм. Фӕстейӕ баззадысты уӕззау куысты авд мӕйы. Фильм цӕуы дыууӕ сахаты дӕргъы. Бирӕнымӕцон архивон документты бындурыл. Уыдон нымӕцы хъысмӕт скъуыддзаггӕнӕг уынаффӕтӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад расидыны фыццаг азтӕ. Документалон фильм лӕмбынӕг дзуры йӕ адӕмы хъысмӕт, йӕ зӕрдӕмӕ арф чи айста, ӕвзонг паддзахады зындзинӕдтӕ кӕй нӕ фӕтӕрсын кодтой, уыцы адӕймаджы тыххӕй. Фӕлӕ уӕддӕр зындзинӕдтӕм ӕнӕкӕсгӕйӕ Хъуылымбегты Торез йӕ ныфс бахаста ӕвзонг паддзахады сӕргъ слӕууынмӕ. Со многими в фильме можно поспорить, с некоторыми выводами споры, надеюсь, они будут, будут, будет полемика, потому что некоторые события получают здесь иную трактовку, не ту, к которой мы привыкли. Я думаю, что фильм все же не останется незамеченным ни общественностью, ни нашими историками. Турец Кулумбегов достаточно разносторонняя личность, она неоднозначная личность. Все, кто его знал, отметят, что у него совмещались многие черты характера, которые присущи каждому отдельному человеку. Это и смелость, и осторожность, и некоторая консервативность. Ацы куысты рӕстӕджы иууыл зындӕр уыд ӕрцӕугӕ цаутӕ гӕххӕттыл фыстӕй ӕртымбыл кӕнын. Проекты автор Чилӕхсаты Георгийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, цӕмӕй уӕды цаутӕ хронологи бахъахъхъӕд ӕрцыдаид, уый тыххӕй сӕ бахъуыд Уӕрӕсейы Федерацийы паддзахадон архивмӕ бахатын. Уым бахъахъхъӕдгонд ӕрцыдысты бӕлвырдгӕнӕнтӕ нӕ паддзахад куыд рӕзти, уый фӕдыл. Бирӕ рӕстӕг бахардз кодтой нӕхи партион ӕмӕ паддзахадон архивты документтӕ агургӕйӕ дӕр. Иууыл зындӕр уыди Мӕскуыйы централон архивтӕй Тъурезы тыххӕй ӕрмӕджытӕ райсын. Мӕ архивмӕ афтӕ тагъдӕй нӕ уыди бахизӕн. Мӕнӕн уый тыххӕй стыр ӕххуыс бакодта Гасситы Знауыр дӕр, Мӕскуыйы президент йӕхӕдӕг. Мӕ архивмӕ уымӕ гӕсгӕ уагъд ӕрцыдыстӕм. Хъуылымбегты Роберт у тексты редактор. Уый зӕгъы, зӕгъгӕ, текстыл куыстой ӕхсӕвӕй-бонӕй. Бирӕ хӕттыты йӕ бахъуыд рафыссын. Сӕ куысты сӕйраг нысан уыд, цӕмӕй дзы хӕрзчысыл информаци дӕр ма аивӕрзтаид. Уымӕн та ис стыр нысаниуӕг. Ацы документалон фильм лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Эта идея была очень интересной, очень появилась достаточно неожиданно. Во-первых, с одной стороны, взяться за этот материал большая смелость, и с другой стороны, воплотить этот материал в конкретный фильм смелость вдвойне. Фильмы бирӕ ис уӕды рӕстӕджы Торезимӕ фӕрстӕй-фӕрстӕм чи лӕууыд, уыдоны мысинӕгтӕ. Торезы хъуыды кӕнынц куыд лидер, кӕцыйы фӕстӕ ацыд ирон адӕм. Алкӕй хъуыдыйы дӕр сӕ Торез баззад ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр хуызонӕй, фӕлӕ сӕ алчидӕр зӕгъы, уый кӕй уыд сыгъдӕгзӕрдӕ, кӕцы цӕттӕ уыд йӕ уд раттынмӕ дӕр ирон адӕм ӕмӕ Ирыстоны сӕрвӕлтау. Документалон фильмы ис хъӕздыг видеоӕрмӕджытӕ, хъысмӕт скъуыддзаггӕнӕн фембӕлдтӕ, Торезӕн йӕхи нывтӕ. кадртӕ, афтӕ ма зӕронд Цхинвалы кадртӕ, цахӕмӕй хъуыды кӕнынц уӕды рӕстӕджы Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ. Фӕстаг ныхас та баст у монтажертыл, эффекттӕ, музыкӕ, цыма мӕ куыст исты магиимӕ баст у, афтӕ мӕм кӕсы, дзуры монтажер Бекъойты Хох. Уӕ иу-дӕс хаттыты бахъуыд музыкӕ фӕивын, иу кадр иннӕмӕ ивын. Документалон фильм монтаж ӕрцыд ног видеопрограммӕйыл, цӕмӕй уыл кусын сахуыр уа, уый тыххӕй Бекъойты Хох ӕрвыст ӕрцыд Мӕскуымӕ ахуыр кӕнынмӕ. Я рад, что такой фильм увидит свет, что Торез Кулумбегов опять перед нами предстанет вживую. Мы снова будем вместе с ним переживать все события 90-х годов, все наши сомнения, переживания, которые у нас были, сейчас заново на нас нахлынут. Тагъд рӕстӕджы телеканал Ир-ыл ӕвдыст ӕрцӕудзӕн фильм Торез. Афтӕ ма адӕмӕн сӕ бон уыдзӕн цӕстуынгӕрмӕг дисктыл фыстӕй балхӕнынӕн дӕр. Козаты Дзерассӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Гуыбаты ӕфсымӕрты уынгыл дарддӕр дӕр хъазуатӕй куыст цӕуы дыууӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзары арӕзтадыл. Куыстытӕ цӕуынц графикмӕ гӕсгӕ. Хӕдзӕрттӕ эксплуатацимӕ лӕвӕрд кӕд ӕрцӕудзысты, уый фӕдыл у Чертхъуты Регинӕйы репортаж. Фӕстаг азты нӕ республикӕ ӕндидзы ӕмӕ размӕ цӕуы. Культурон ӕмӕ социалон нысаниуӕгджын объекттӕ ӕмрӕнхъ арӕзт цӕуынц цӕрӕн хӕдзӕрттӕ дӕр. 2019 азы кӕронмӕ нӕ республикӕйы Гуыбаты ӕфсымӕрты уынгыл арӕзт фӕуыдзысты дыууӕ фондзуӕладзыгон хӕдзары. Сӕ арӕзтадмӕ ӕрӕвнӕлдтой 2007 азы октябры мӕйы. Арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕст кӕны фирмӕ STM Юг. Фирмӕ йӕхи равдыста хорз. Нӕ республикӕйы территорийыл сарӕзта бирӕ объекттӕ ӕмӕ ӕппӕт куыстытӕ дӕр бакодта ӕмбӕлонагыл. Кусджытӕ сӕ фылдӕр сты бынӕттон цӕрджытӕ. На первом доме ведется строительные работы, например, кладка стен, кирпичных стен, наружных стен, внутренних перегородок. Обделываются перегородки металлической сеткой. Дальше ведутся работы по электрике, электромонтажные работы. Электромонтажные работы, ну же канализация, остекленение работ, остекленение оконных проемов. Фондзауӕладзыгон бӕстыхӕйтты кусджытӕ уыцы иу рӕстӕджы кӕнынц алыхуызон куыстытӕ. Дыккаг бӕстыхай та ӕрӕвнӕлдтой систӕмӕймӕ. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр конд цӕуынц графикмӕ ӕмӕ проектмӕ гӕсгӕ. В одном доме будет 75 квартир, будет пятиэтажный дом, в одном подъезде 25 квартир, на каждом этаже однокомнатная, двухкомнатная, трехкомнатная квартира. Однокомнатная квадратом 43,5, двухкомнатная 60 квадратных метров и трехкомнатная 83,5 квадратных метров. В общем, будет 150 квартир. На втором доме второй подъезд, первый этаж предназначен для инвалидов. Ну, там расширенные проемы. Учли, перепланировали. 2019 азы фӕудмӕ хӕрзарӕзт ӕрцӕудзысты бӕстыхӕйтты алыварс территоритӕ дӕр. Сараздзысты ма дзы фӕлладуадзӕн ӕмӕ цъӕх зонӕтӕ, хъазӕн фӕзуӕттӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Чертхъоты Регинӕ, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд Абон. Республикӕйы фӕндӕгтӕ асфальты цалдӕр хуызӕй ифтонг кӕны Дзауы районы асфальты завод. Уый кусы ӕппӕт гуырахстӕй. Заводы куыстимӕ базонгӕ нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Дзауы районы фӕндаджы стӕм километрыл ӕнӕхъӕн хъомысӕй кусы асфальтуадзӕн завод ӕмӕ асфальтбетонӕй ифтонг кӕны ӕнӕхъӕн республикӕ. Кусы дзы ӕхсӕз адӕймаджы. Заводмӕ бетон ӕмӕ дизелы ӕртаг ласынц Цӕгат Ирыстонӕй. Хур та фӕндаджы ӕхсӕзӕм километрыл цы дурсӕттӕн ис, уырдыгӕй. Процесс байдайын байдайы райсом ӕхсӕз сахатыл. Ӕхсӕзӕй уже райдайӕм тӕвд кӕнын завод, где-то 8 часов ахизын байдайы машина ардыги. В течение дня, значит, бесперебойно фӕкусын байдайы, в основном, ну, вӕм байдайы афтӕ, дӕр перебойтӕ ӕхсӕвӕн байдайы. Это устраняем. Суткӕйы дӕргъы заводы радгӕс вӕййы техникон оператор ӕмӕ кӕсы монитормӕ, йӕ хъус лӕмбынӕг дары асфальтуадзӕн процессмӕ. Чысыл хъӕндзинад дӕр гӕнӕн ис ӕмӕ ӕркӕны асфальтуадзӕны стыр ифтонгад ӕрлӕудмӕ. Экран полностью адӕймагӕн кӕсы, куыд, шы, полностью, все полностью экран гӕнӕн. Гӕнӕн, короче, окошника, дур сыскана, если вовремя не остановить процесс, цилиндр прахкана, начнет также и барабан обжиги. Сцалкутта рычаг, видер, я плавал офис, это Нӕ исӕнгорд заводы куы уӕд, уӕд уырдӕм ӕппынӕдзухӕй цыдысты уӕзласӕн машинӕтӕ, асфальтбетон ластой, цы фӕндӕгтӕ аразынц, уыцы фадгуытӕм. Асфальтон завод кусы ӕнӕрлӕугӕ, бон рауадзы 800 тонн асфальт. Уый фӕстӕ уӕзласӕн машинӕтӕ аласынц горӕт Къуайсайы фӕндагмӕ, кӕцы цӕуы капиталон ӕгъдауӕй цалцӕггонд. Хур куы стӕвд кӕнынц, уый фӕстӕ элеватор ласы луарӕнмӕ. Балуарынц сӕ ӕмӕ ныккӕнынц сӕрмагонд миксеры, схӕццӕ йӕ кӕнынц ӕндӕр ӕрмӕджытимӕ. Уыцы-иу рӕстӕджы ма резервуары ныккӕнынц тӕвд чъиу дӕр. Резервуарты иудадзыг хъуамӕ уа 160 градусы тӕвд. Куыстуат уадзы ӕртӕхуыз асфальтбетон. Одновременно на Буну можно, значит, три фракции: мелкие, крупные, песчаные. Хорошо, асфальта на Буну можем бодамите. Обжикорше амбайда, значит, ацеван, ацев ухолож яхаттем. Уӕд йӕ пар ӕмӕ йӕ микроциститыл хаунчалама. Эффект вейн байдахан, как будто ола рекша, фӕлӕ на самом деле в основном паримӕ хӕццӕ вейн байда. Так фильтртӕ алӕм фенын кодтон, куыд сӕ ивын байдайа мӕ уыдон. Сӕйраг прораб Куымӕридтаты Таймуразы ныхӕстӕм гӕсгӕ, развӕлгъау фӕзонынц, боны мидӕг асфальтбетон цал тоннӕйы хъуымӕ рауадзой, уый. Ныр сӕйраджыдӕр асфальт ласынц горӕт Къуайсамӕ. Уӕзласӕн машинӕтӕ бон ацӕуынц цалдӕргай хӕттыты. Заводӕй Къуайсамӕ ныццӕуынӕн сӕ хъӕуы сахат ӕмӕ ӕрдӕг. Фӕстаг рӕстӕджы фӕндӕгты хӕрзарӕзтадыл кӕй кусынц, уымӕ гӕсгӕ заводы куыст у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Кокойты Анжела, Коцты Аида, информацион рауагъд абон. Сывӕллӕтты цӕхӕрадоны хъомылгӕнӕджы боны цытӕн Цхинвалы сабидӕттӕй сӕ иуы уагъд ӕрцыд бӕрӕгбоны мадзал. Йӕ хайадисджытӕ бузныг дзырдтой хъомылгӕнджытӕн сӕ куысты тыххӕй. Мадзалы уыд нӕ уацхӕссӕг Цуциты Фатимӕ дӕр. Хъомылгӕнӕджы боны цытӕн цыппӕрдӕсӕм сывӕллӕтты цӕхӕрадоны уагъд ӕрцыд цытджын бӕрӕгбонон мадзал. Уазджыты хсӕн уыдысты горӕты администрацийы ахуыры управленийы сӕйраг специалист Гӕджиты Луиза ӕмӕ ахуыры министры хӕдивӕг Гаглойты Элиса. Нӕ зынаргъ хъомылгӕнджытӕ, нӕ зынаргъ сабидӕтты кусджытӕ, абон у уӕ профессионалон бӕрӕгбон, мӕ зӕрдӕ зӕгъы иууыл хуыздӕр ӕнкъарӕнтимӕ. Рӕсугъд сӕхсы кӕнат уыцы хорздзинад уӕд. Нӕ низмӕ нӕма ссуат. Уӕ плӕнттӕ сӕрдӕмидӕг цыдӕриддӕр сныв кодтат, уыдон ын рӕсугъдӕй срауайой уыцы хорздзинад уӕд. Мадзалы хайад райстой горӕты сывӕллӕтты цӕхӕрадӕтты хъомылгӕнинӕгтӕй иуылдӕр. Сывӕллӕттӕ сӕ хъомылгӕнджытимӕ бацӕттӕ кодтой цымыдисон инсценировкӕтӕ, кӕфтыты номыртӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ зарджытӕ. Бӕрӕгбоны хорзӕх уӕ уӕд, нӕ зынаргъ разамонджытӕ! Абон диссаджы цау, рӕсугъд ӕмӕ фидар уӕд уӕ цардвӕндаг. Кӕддӕр сымах дӕр махау цыдыстут сабидонмӕ, къӕвӕда митӕ кодтат, уыдыстут тӕнтӕфаг. Ныр разамонджытӕ систут, рӕвдаугӕ, худгӕ, махмӕ дзурут. Ӕрвылбон райдас сабидоны ӕвӕллайгӕ куыст кӕнут. Сывӕллӕттӕй алчидӕр йӕхи равдыста куыд ӕцӕг артист, афтӕ. Хъомылгӕнӕг нӕ улӕфы, ӕгӕрыстӕмӕй йӕ профессионалон бӕрӕгбоны дӕр. Уыдысты сӕ хъомылгӕнинӕгты фарсмӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕ сӕхи хатыдтой уӕндондӕр. Мӕ хӕрхы ыстъалы Ирыстон, Дӕ хурау ӕрттивыс рӕсугъд. О, уарзын дӕ, уарзын, мӕ раттӕг, Дӕ хоны мӕ зӕрдӕ, мӕ уд. Сабитӕ дӕр скӕм-арӕхстджынӕй дзырдтой бузныджы ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ, кӕд гӕнӕн ис ӕмӕ сӕхӕдӕг кӕронмӕ ӕмбаргӕ дӕр нӕ кодтой, цы дзырдтой, уый мидис уӕддӕр. Детский сад, как на работу, мы приходим по утрам. За любовь, тепло, заботу говорим спасибо вам, своих руки покладая. Вы заботитесь о нас, и сегодня мы желаем с праздником поздравить вас. Маленькие куколки умеют танцевать, Качать головкой, ручками и глазками моргать. Ахуырагъоммӕйы кар ахсджиаг рӕстӕг у сывӕллоны царды. Уӕд сабийӕн фидар кӕны йе мбарынады бындур ӕвӕрд цӕуы йе нӕниздзинадӕн. Амондджын сабидуг ӕмӕ дарддӕры хъысмӕт баст у хъомылгӕнӕджы куырыхондзинадимӕ, йӕ быхсынад ӕмӕ йӕ хъусдардимӕ. Ӕрмӕстдӕр сывӕллӕттӕм стыр уарзондзинад ӕмӕ профессийыл иузӕрдиондзинад хъомылгӕнджытӕн фадат дӕтты сывӕллӕтты цӕхӕрадӕтты сабитӕн хъӕлдзӕг ӕмӕ амондджын атмосферӕ аразынӕн. Цоциты Фатимӕ, Гасситы Арсен, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 22 градусы, ӕхсӕвы та 10. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 9. Къойсай дӕр ивгӕсӕст бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 8. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 10. Изӕры рауардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст. Бонӕй 23 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 11. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.